Naye bono omwancho omorege gati y'abana bodaboda korwa ase ensemo eria ya Mosocho, oyo bono ogotoka ase ebunge ya Kitutu Chache North ime y'ecounty ya Kisii. Nigo bono baganirie abanasiasa naboigo nabarai korwa ase ensemo eyo kani nkobaroseria are gose nkobaroseria bare bara ane mono ase bare korwa chinsemo chiria chia Nyamatuta. Koreng'ana nabaonchoreria abwo naboigo abana bodaboda nigo batebirie buna kobwatekana nembura enyinge eyio egendererete koenekigwa. Nigo bono ebara eyio yabeire etari gweteka na gotaka emembera ase korosigwa ase ensemo eyio naboigo noboraro ase chinsemo chinde. Nigo chinga batebirie buna obosomi bwabo bwarorokane koremara Na kogania abarai b'ensemo eyio, konya naki nkobaroseria bare ebaare eyio yarokanete rigoeteka kobwatekana nembura, naboigo netoigo eyio ogenderete koenekigwa ase chinsemo ao ao. Ase amarieta inche Godfrey Orura, erieta rinde Ndandora, inche nomochairman bwe stage ya Riotoigo Nyamatuta. Egento ekenene togokwanera buna omwana bodaboda, epaara ya Nyamatuta yatosumbuire engaki ere entambe. Epaara eye yaretire chishida, abanto ebakoumia kera rituko, abana bodaboda buna embura egotwa etokorara, etware ko request omweshimiwa ase ogwancha kwaye, atoroserie epaara eye atobekere omoro omuya epaara erosigwe chiditch, igo bakorema epaara lakini ditch nchikoreti ki? Mbari kobeka makarabati taiyo, ya embura kegotwa yaticha, para ya float amache, edaraja nere maate ekorokwa etoora, amache agoichora aeta igoro. Bono amache ayio nasombe abanto ne chipigipigi, abanto mbabogorigwa, amache agatirimbokia abanto ne chipigipigi, bono etwarenge gosaba omwesimigwa epara gekoremwa. Etaracha eria imokigu igoro, egere ekero amang'ana y'amache aria aetanse naintwe twaete.